ani bihuna ana chametilang khari thangka Nokhabai ha thansa ungmabai baksa kothoma Chamai chamini halokno hani busharongni biskango juda khlai funuk laika briji umorni rupkumar deborma bai thamchidok umorni fudulu deborma shakni nok nukhungni busai busano tiyoi tunglu lukhe kathikoli nok gantini maimui songoi tongnano khapurjaglia fudulu busakai chamai chami ungmani halogya obo khuk bai simi chamai chami ringlai yang chelabo bihikno khogei ayang buribo busaino khogei chasmai tonglaika chasmai ni yarang asuke surka lachima kirimano khitare kharima Leka long travelli bekastini eske para amceni barges debormani nukungo ya gulo kamini ruwa jarokte okra chakrarok bai romoi toni jaka nukungni borok rok phayasak phiok mani ahine oba hai lasima sinja tomuro tipra shahodani mukhango harpek fulma se klaisiwo joyakari nai toni kubui kok tibi takhuno ro boroni phemani sang to lolit mohani phemani ali mohone takni ne yagra bukhak bokha nin tam kolai bini to ani to an mugorani klai kata लाइथांनाय कयदिन सिगां जे ससियेल मिडियानि बोखाक्ति खलायै नरक नक नखुं गानां खरक नैनो खरक जानि बिहेकटे निनबो हायनो लगे संथं हनो नरक खालाय फायलाय हनै जे कक्तमा कासाय तमने अबले बुसु जरते कुबै ena de abo to tab to kubuno sawo कुबैनो korta moko निनखे बिहेक बुसा तो तम bihik busa to tongo खरक बुसु बुसा busa kana सरादा बुरै salama sa buri masa कामिनि नि kami yang kan to lolit mohon para निनमु rukmat de broma निन बाबा निमु biskumar ताबुं नरक जे थाइ फैमाने आबो बजारो obo onko eske para hani hindo बुहुनिन मुंखै तम बाबा हाइके फैमान कलेखा सागर द जोंको माने बाबा हामजाका आं हामजाका आं फायलाय केदा बुसक बिसिने रिलेशनशिप दं नरक खरंनि बिसिंगो माने तामन सानाय ताबु जे माने कबि कथानो नंगो सायखनानो वानो जों बाबाय कक सालायकिया फुंति कक सालायकिया का फुंति कक सालाय माने गे रेकर्डिं किसा को रेकर्डिं किसा बिनि मोबाइलाव रेकर्डिं काखा काबो तो डिटेल्स जों जतो न बाय बन्धु रखंगे कक सालायकि को हानो माने चेक ले रहाय कायसे कक सालायो अंके बिनि बिहे माने थांका सिनरो borok gari khungni talang thangka borok kobang maka talang thangka ke nogo parao borok kobang makai kuthum roi anu bunani rokhonoi jotton kuthum rekhi bai ki ang ang kirui ang ko makhari ma thangka नों नुखुं खाजाक दा nokung khajang na tongwan बुसा सराय रक दङ खर बुसका khorong सरादा बुरै jela kasyapre kasyap नेन पुइलानि लगे संताम खलाय labaro rasalai ताङै नोंनि ने साकनै खुरिनि साइनो खिबिबा आखे खारि फायनो नखा कि सागर go babai hamjalake ma phage हमजा लायखांखै नेन सराय रक बुसक तरफा torkha masa class telo masa ten ताबु नरक फैमानि यागलनि नि साइ ससियेल मिडियानि बोखाक्ति खलायै नन कबगै दङ नक नखङो फायनानै हनै नोंलाय ताम नायताबो bo kobogya bo naya hanai bo sajak bo naya noni sagang ta miya bo ajaga wasung thangma jaga bo saka dola doso ang narliya bo no honi saka ke jang phaimani borong apon phaimani ang boban tongsin बबेन तंसनै ताइ थांलियाता ताबु नों जे बरक बाय फैमानि बनि ब बिहिक दं नालासा bihik tongwa बिन बिहिले सदा छैन abo kunai ma tonglani tang khaincha नरक ताबु जे तंमानि थाइ आबो ब दिखलो aptam hangkamu eske para kalai निनमु ani khudru derma ताखौ नों तो पुइलाबो कायजक जाक ने खेबा बुसाबुति रक दं हनो तमुनो निनि हेक पुइलानि निनि लगे सं सयां कांखाय तामक soya bolte ang bono botte nei busa puti mo sar sinai oi bobo phai gang tang bono botong sinai ni wan sota नेन बुसा खर बुसु हेन busa kana काया खदा बुसारक busa masa kai कायखा सुगदा मंखा suk masa tongo sikon नरक ताबुक से इन जराबो आसक उमर जराबो नरक अब हाय प्रसब संग नेक्स्ट जेनेरेशन नरक न नुगै ताम सरनाय द सागरानि abo to tam ni sasinai abo to bol bole bul chongchok hamza khaba hamza kai phai ka हायुं गनांगैनो नरकनि भाइराल भिडिअ कयदिन सिगां जेरै माने आबो हायके नरक न नुगै ताम सरनाय
tak nong ni guardian saide mangkha nok nu khungo ni location mama ke bebang detail mama ke norok je jaga tongo borok oro tongo ni saide man mangkha tabu tam hin borok guardian song tahani to ma ba ru kisar osusto mane jibigo ani guardian to phalia yang buring ma bu phai tong ta berin bunga bu phai tongo ni hikai ni location ani hik song ka ni babo iso stongoi jibigo si bos hoide man nang oro tongo hnai mangkha Mangkha. kol khajang boleh tam go bosi khorong ni tongo hnai kini mane gana khama tong to ko busa butin nang masar nai apok sar khorok nei khei tongna ni go sikata norok no oro tabuk je tongmani thai borok bakhe bahike nang sini lai bahike tongman kalaikha sini bolta ani parane digine ani mama ke phone number ba sob somoy tong ma so bona phone ke borba ni sangkai o anggo no yang cinyam la ang par tila salo tong ko bang thanani ni so bo zaranya malaka ang wa oros lasa ni so o tamba ni sa gam hajita ni sa kata ko bo malaka phaipi kata norok khorok ni bagai to thanabo je denti khlajak je khan nuk phano norok norominar nan bagai hnai tabuk je thayok phaimani naimon thang bodolok phai da norok bai malaikha tini phumo phai thangai joto kisu bebang sengya ko intlang ta o kami am chaibo to kaisa para khajak mani oro kami ni lukrok tongo ruaja choduri tongo borok le tam response rika respon romani mia thangka akoka detail ka tini chin garden of phai ke borok pyongna rok joto kisu rok phai sata abo tabu o am chani lukrok norok no romui tonja khaisina garden phasak rohya garden phasak rohya ta Walai ko thik. khaisina nini sai nungje tongmani thayo tongo kathano tongo bobai no kharka hane sure bo saide mangkha korung da salakya salakya miya bo ajaga thangai salakya anke go sungka nangleni bihingo narak ma jam hani ang narak liya ang nale borok hamja ko jokon bor hamja ko borong tongna hitang ni takhok je laithna koidin sigang social media ni bukhakti khlai samai je khari phayo mani norok ni nok no khungo no miani simino tongphaikya hane khana mani bob haike phaikya bob tikhe nung borok bai ba sini lai ni nok no khungo tabuk borok tonglai ja kisa saikhna ri abong ka norom media ron joto nang hambai maya paro obong ka mana ani nok bai bisi sale mana 1 kilometer ni bisingo kisa bong ni nok sale mano ani bai gena nok lai do ga brong khalima bo sia kono sia bla angai wan ngo tractor saluk tongo nakre ka tractor saluk nyai nok phaina nyai ang sinok bai ngo rang ani 3000 rang ga chikada ka ang rang nam bi ka 1000 nam nyai sinok ni borok bai yang mai rong pai gen ang phaimane ta kamane bisingo tamka borong ang teren se sono sabe tang sinong bai bai phayo ani jamai song toni phayo an bo ka bai bai phakya ka borong phun khayo la kya ka bang bai ko se sono ang lain ba jak tiket tanan bagai ka ba jak ne pare borong kol khayang ka ba borong oba hai borni sayang ka ba ka phakya phainai borong bai ang malai khata ka kaisa borok sai si tongkha mamu ano jagati gara sidi ang oba tang toka ano bhai khai gara sidi ani bano saga ga samane pariyo tamuka do tai tamul khajana ma kaisa boro obus ga to bono to nijini thihor bara phayene puro borong ka kaisa parani sung level ka soli tong mane borok ano se kaisa asai tong ka ba hindi ano phuno nung bai jokhon phun bai kerung phuro nang saide man bini loge je buini bihigno khogoi tui phaitongo abo to sami ang oro ko borong no tu hegado ka obone sari ko ka bailan ka ang nu kota ang to tractor masal ko pungni se bisalo ko ang ka maisan puri bres sigada maisan puri mires ang ka kai abo tractor goi ang ko sari ko hoitar ko song yakar somay ba pastor song yakar mano gari jak ma bo dinoni ni nogo phaiga abo ki oh ani no phaimane ke mia salsa kevin khana ang ko ermane no sugar khorsa thukbai ke do ang ko ha sugar ta kamu sugar dine barte ektar ok lekna oro sagada ka ba bo oro phaiga ka oro phainai ang khatate mane borno parin borno ang jase liya tam khande borno kisa bakha bom ga theng tongara thong ninai khaimani ke ang aman pore bisingtei ang bo kaisa baler se joto jakan to ka bang ba bono boro hagen nar tama joton yaw su mobile tong tabu sara dunia nuk dengo ga bono tang tamani sajana ba joto sunuk jaka joto ni sinana bele chehra no ka to ga ba angko bingte khaina borno sawe akoi angko o bhai khairga mane rom rekha som rekha tabung ni nogo phai tongmani yagulo
para to joto bai miliwi para khajagona aban bagay kamiwo okra chakra tongo haidiba chaudhuri ruaja tongo aborok bai nang koklamda saleka bornoni nogo tongnani jaga abong ka sarigo phakebla ga phungwai thangka phungwai nai tamka phungwai nai salia borong thanani hne terenti ka tanah mani do gaman bisingo sine khumlo radapurni borno phun khayo laikya borno selandarnya kok tini amko mia horta toi tini phungwa thanan kok do ga borong tamka tini thanan kok se mia se obahai gotana thangka ka ayang borong tini sogoli ado ga sung oro jotono rom phangka ba tamka oro to bulai chulai chogia kaisa borok ano ase family judi babuja khangka ba somoyo angti chonman ta kokta ga boni tabuk tahu bukurok borong ano somoyo sabri mano somoyo je kono borong bosai mano ko khaya deba kaman boy bono sak tang riya tongsapono ekdom bono kono khariya do kabone poribo lua jaro talang lanya hono borong tabo oro ni paren borok ta ke himdi ka samia thang lai nei tam lai ka aro lua jar me pulis phajak mia ga pulis lua jan ko khana we pulis borong kon arrest khailia kon to borom ni ya bo thang pa kya abo parani bepar parani lua ja okara chakar tong mane aborong no somsedan khatyang yo bai saudo ta bai samon pore tamka ara thang lai kyasem ka bong ne niyam tinya ne ka to bong ne niyam song saimana nang nai niyam baba hicholi kanon ba hicholi ang to saimia ka borong no song lai kya sala kya ga borong tam han lua jarok sawo 10,000 rang nang nai lukuni bagai ga je phaiman jaga abono nok sudo khaima kalang nai aba heni saudo nike ba sungdo to siang ka ba tup ka to okra borno to kasa lua jaba borno kisa kubu no khulmui pono borno to mas nai ble apkono problem na hamiana kok saya na blang tabuk ga aban bisingo borong gosika tatam la khanya ba ngi si thaka ka ba agi siasini yapiri saya tabuk sipe yapiri saya manai ba kono mana kerja ro hede ba gaborong tini oro phainai akunai ko lua jaro bo tabo ano kok saujang koroni pulis ro ba ano sauka tini phungo bo sedi dahna bo phaitangka kono beparia phaike ba ang sojo saw borong sojo saw tabuk je norok ne kamini ruaja kobangma hoda dopani bisingo hoda jar alada jani रीति no tui dului tong layoba abo haikeno ruajani bukhaktei bono 10,000 rang pinjaga tabuk je oro phai tongnai thari phainai borokle tamo goda gosika borong tabuk to hijabo gosi jakno gosi no aro right ngota je kono samung sayo wing keto kok sepang lanyai te sebulanyai abo to judi nimang songoino tabuk dorte kono attack bukharia kono hamia basramia tabo luajan no tini bong ron guardian of phayo ni borong bosaka ani ro to phone number kore ga phainai taku bukuro phainai luaja bai maler nai parani masamang nei para angko para grambas ni boro maler nai male tamasa ya bibisona tama abo boro salai nai bunyi boro ba song boro tontola ba tabuk sak jorate borok no kuno digi loria kare narage tonbo abo je borok loria nei narak mane risk sabna kha ang nawonyo boro taksak tontono silada ani bung ko to barkes da broma abo kami o kami ke to angoro berinyo ro phami ba eska parata sindu kumar bo hanza pa bo bo ko ps be khojmo obon to anga sa same ps to mono daklai abro same ani ya ko ta kono na kode ke ora to dolai disting ba ps ga bong ni obo klaimana mono klaimana court ka chen ke to ang sino unko solyang ta tak no phang tak selani guardian burini guardian phegangkai norok phiobi rok naitana me tabuk ta bong le ta khobuk ba yang luajar asa nang borok ni guardian bai family borok ni parents rok bai kokruk da salaika borong ko sawo tabo angko ang to ma saya mane bong roni borok ta burini bosong rok phai tongo ta